Pulano ang sanam ni naimani ke mohai kusaka kosini civil society by 24 hours ni tang sa bon tangi paksa bora ang sungka je tangi nung obon nomania hekaba nonu ya kedeng sapon nonu ya pikiting nonu ya so ang joton bagi sanane musugo je sini taka zola jombu jola gaboti amsayo no joton samono sini whole trip rawa sini taka zola jombu jo angka singo ti prasa srai turuk posongni isi sa family involved tawo peba 99% sengoro ti prasa srai han bagi sing sin bon ni salo kebo nog ni ongkhone kirikha kebo phal nog dukan pat khomai kiri gari gura kebo choli nei kiri nang sukke kebo sa khamya hospital of phaina na borok simi khongsa khuni ang nukha ani nok to men be nang jang ba ang phatro khoi nai to gari do choli ya tai dukan pat do kholo ya na sungkhori bene bikya tai ang sakbai thang mo sari ko bisa ongkhor ka sana ka apro khongsa khuni khulok ka pro u baksam u kethang lo lost on ma ki chogi thang na kya na ama hero khongsa khuni amu kholo no heman damsa damni ni bagi khulok ka oloi bon kharga nika ang sana mo suman ke je boro alo tang yo bon no mania nang ka siba suci society o khobje ta bon bagi sana mo sukte ang bon mani wino a bonno gose wino ang nokni ongkholia siniang jehetu kubun bosoni borok kere ongkhone kere sing piketing nanglia sing khain lama ka sunan nanglia ke bono sa nanglia asalo office adol bu khololia siniang go jotto no bonno khabe khoino mani naka gosi na ka tei thaisa ko khunge social media ro hega YouTube ro abon ni tinggi kaisa nuka je dongor TV channel tei sini journalist bukuk semoli jomatiani je kok samano tine kebangma kontroversi untong ya ang brono san joto bagino ang monai ni kya awang wani watam kan ne gal kaisa thaisa ang thuru bosong no tei thaisa ang kok 사단이 거로저 하나 maybe 보고 대신에 또 가봐일래 아마 이거 사람이 아웃디 보라 꼭 타이스 알아 싹 꺼내 놓기 뭐 달고 살았더니 인카나 maybe 배웠은 누구 라이 상나이 살로고 쓰니 honorable CM Dr. Manik Sahaji bo pula hangga to sini buru bosong riang bosong no riang do phano bosaka je bisi kedeng mas sekang borok ongkoni phainesi Chattogram Bangladesh in phainesi incha apurba abonu tine ke bangma tin borok khanangi protest khele kya kok sala kya bojas saka je ang information man kha IC ni halte development ne abo bos haya ulta se buru bosoni borok do sijak nujak borok MLA MD srok se bono kasui bini kognong kasu bono mana chuba unyai bini english teo salayo je ICA department se omaka sijak to hai to kokrido fiaba bo na ka sang to te thaisa ungkha tamo bihar ka se bo election ni pasar khai thangthani wo aro bo sini IPFT party no botam saka ugrabadi saka nge kabama borolo khan angjak lakya sin tipra mothani bo potes krai kok salakya silakya sakbai thang musikya apro bozas duita line by bosikya des kok hata jata khub korai ne amai sabati thaka okay mani na haka ko korbe phiaba
abo hai kogle finally tongmani ya haipano bonus na kali lai man tong ke sengmai seng sakaisa bukuk samuli je kok the ko razak mani bonus seng man na kalani ang awasam ang sini Honorable MDC Deputy Pranobo Sanai ang bini live no khamia tei Dongo TV ni owner Jacob Nobo Sanai narok kok dug ni bising ti phono kereng lainai mimangsa ni cheleng thang ke belai ham tan himba o kaisa kai ni koino kok thai o thai sa wat tino je tau contribution tong ni ambai do forward effect bahagi effect nga ke je tong kosong tong nai do phana hamjagi tong nai tabu debuji prasong kono khana ke tipra posong boro khanang jang nai yang Jakuni kono khana ke tipra saro khanang jang nai abo hai yate india tei sing angla gosina haka je semuli jomateni khub au bokor da tingi kogni bisum ka khani kridi basen mai mui o jeta kogni logism sakni maybe angwa sumanta sakba hantani bobo tipura wat phaipekena bobo nakar sanga ang bini munuka ngo tabai den bokaise live khaimani sin semoli jomatia hanbagi ang jotto tipura hani jotto no koinai tipura bosong tipura khodan sun joton tipura sa sun tamke singyabo just her name si wanji bosong bo mai ka sa nang kematong das saha bomi bhattacharya tem bang borok singlong unis to jadi ngosi borong ni le ang je sima jotise 50 line borong sarni haben borok sagna amra bangali hinin go sible na ke sing khatang ni bagai sing sagno sing tiprasa ni wasune sing ta phono sini tiprasa ke সমগ্র je angoro tin sing khasong kin baksa borok awa hebo tongodo ang joto borong saya baksa borok tongo baksa leader bo tongo je sini tipura sini bru sini koloi sini jomatia sini deborma sini molsom hne tak phono sanai tongo ang sangbai thangle amate khinang srani sin practice khlai phayo je ang sini borok de ni no mangsung sin borok mi ang abukung mane ji tipura sa de ni sung phiaba ke bong borok nugu anu reply rota e bosini borok da koloi si jomatia si riang si deborma si angai sao angle taksu do ang sangbai thang sini borok khangge totally tipura sanang rongui nai kok sao so sing abon concept sing clear ma khalene sing thinango chini in future aro sini next generation sing tabu phurang kalangnai sing tabu je tongnai ro sing to tabu ngi anyu joton kisemi je joton sibe na ông hay cái sừng xin next generation nó phun ông mình là naka nase nang này sừng cho tôi tiba yes ta cũng ông mình là đẹp mà ham bài nó ini còn bài comment gì bài sừng man naka lại này sừng mấy sừng sắc bùi đó phản có sừng lại cái sắc naka lại là sao sini IPF ini menteri barang-barang sukra soal no nuka bobo sini CM je post mountain nai bosi ka je mana kala ne sim han bagi phadi ang tak pono ang sak no ani mani ko nang hamza go an ko borong nang hamza go kang tai chabo chai to godo ang salbrum no bai ke ani ko no simi ang srai ke sai mane ang abon go chai to salbrum no ko the nai to go ko thane sei nei gabang ma kok thai sini baksa keri jong abo suppose rom na di igang suppose ni kok thai jong awan sai na rom na di ko TV to agi sin bor TV na ya TV sai ya hamu sing TV ma nai phone keri abo no sing agi lem phone ta ma kok duk ma ya mobile sin bor salam ya pheba gabang ma chin kok to bomb fry wanjibo songo kere dangdal wanjibo songo kere pyo sini le bebang to
Dangdal, Bomprai, Pusunga, Genini. Macam ni kok thai asik khana tho kok abo angas sengsal thai nuk jagya sin kok borong asik variety kana neng sini bufang no nai neng bufang ni tamatang belai buku bede buba buthai yaring simi kisah jodoh kapia kebang kuno bibai thang hai ke bawa thang na awal sini kok Handoi ang tini san nemen ka asno ang deko kabang sala ka seng sagoi sagno ma hamjag lai nai jeng hanglayo tanja kari tanja ang jotesto seng tanja dong tam tanja kari nai ba sini leader ni bisingo se tanja kari do kisah public ni bisingo tanja kari dong but maximum tanja baik kalian tinino cinta kazalo waseng kubur bosong lawe tadi Arab tangi kubur bosong baru pai copar to pakai bum hani salah sa pai bini belasa pura ini kumulum sai ni baru pai nai mandai ni pai nai ni bisam gonje ni pai nai bagma kila ni pai nai belina di perasa hani hamdang ni pai belina sengo je tanja kali salai ni abo bo loising tangga sini bisingo divide and rule buis ramai tu kubur bosong sekarang tu nengai ni agi obseng seng history was itihas sering thai tong live mo sering thai tong bahage ingera sok 200 bosor poro oro naikol langka tidul langka bar bosor bahage ba divide and rule ramai si blok bar bosor je borok bango ingera so busil bahage ba haipon je borok sungno control khai langka tan bagi sung tanzania ba ya jaro jebur tanzania yok samuman ka independence ka india han bagino sung tanza tong haipano sung je nangman sa ka pukje ya ma haida je nangman sa ko sung tanza kari kasabo sing leader of tanza maya sing je tau ti prasa accord manyang tomoni abon reason temun tini sini menteri so asuk tonai BJP ni IPF tini di promote ni jotono sen kansa ke kaisa platform phakyang ke khanano sini ti prasa accord mana te sini ti prasa solution no yang point to claim han bagiro jotono kaham tongmadi tong kasang joraba kisan nar bai koklam kerma jotono hambai deoisa khulmune ani kisi sa jorat nar bai sia theman tini jotono hambai